Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu hezie 6 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu kedeirei nsa i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur State ge ze misuisui gene zai melung ning gene pebâm zi helei pe helei gutme peireige action kedibe lu ra hangge Manipur Assembly gene bill du ze pass tewpat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige bill ze pass tewpat gaibe ge ze tingkum kum 3 kebangki ge bang gu lei ze cheu zai kechak rangkâng ze du lak 2 nzua rage nang gu lei be ze aize kezingkeu hezie 4 mai ge bill du ze pass ze tewpat gai kau de lei ze kacheu de lei Manipur Assembly gene. Kane leuse du aibe bill ze pass tewpat gaibe mai ge Manipur Assembly ge ze Kuki MLAme mi du gabe gene bill ze pass ze tewpat gai kau lei ze kacheu de lei. Mene nnum gai zai Kukime ramme nnum siabe lam zane Manipur State gu Chief Minister ne aibe bill du ze pass tewpat gai zai Kukime mi du MLAme gabe gene bill ze pass tewpat gaibe ne Kukime du nchat lu ze bill du ze pass ze tewpat gai kau ra hangge nnum sia gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Manipur State Churachandpur District ge ze Kukime bam ki kakaksangbe bam ge ze Kukime penui suisui gene zai penui lungning gene tewpat tewgut mak ra hanggene aibe bill ze pass ze tewpat nchi gai ra hangge nnum sia zai nnum gai de lei ze sa lei. North East Assam State Congress President Bhupen Borah kacheubepeu du ze CIDme ne kezingkeu hezie 7 mai dezaine Guwahati CID office ge ze pesh tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chibe suage kezingkeu hezie 2 mai ge CIDme ne CID office ge ze pesh tew ra hangge rang gai de lei ze sa kane leuse du pa pesh tew makbe ziegene kezingkeu hezie 7 mai dezaine CID office ge pesh tew ra hangge rang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai CIDme ne pechu office ge pesh tew ra rang gaibe lam zane Bharat Jodo Nyay Yatra Congress Party leader Rahul Gandhi ne Assam State ge tewwangbe luage zai tewwangbe mai ge Khanapara kacheube bam ge kakeleube patpe lam gene pechu ze CIDme ne pesh tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu. Mau mak ge pa ne kezingkeu hezie 7 mai dezaine CID office Guwahati ge pa ne pesh tew mak lei dezaine pechu ze CrPC section lam gene du nîmdau dui lei ze kacheu de lei. Namai keu hezie 8 sekui mai dezaine North East Assam State Kaziranga National Park ge ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi wangchang gai gu lei ze cheu ze Kaziranga Park ge ze tingmuine chige sau ntak ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi Kaziranga National Park ge wangchang gai mak ge jeep gene tebei ze du tew gu lei ze cheu zai hepuâ ching gene du travel ze du tew gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge ze sugar export, chini ze export ze tew ka'ncham de lei ze kacheu de lei. Zai chini export tew ka'nchambe ge ze 1.19 production ze tew ka'ncham lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene naikum tingkum kum 2024 kum ge ze chini sugar li ze hung ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Indian Sugar Mill Associationme de du rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Naikum ge export tew ka'nchambe ze Indiaram ge naikum tingkum kum 2024 growth rate ze musichme ne nnum gaibe ge 6.8 ria tat ra hangge nnum gai lei ze acheu zai agencyme ne sa ze G20 ge ze Indiaram kedei gu economy ze ntua kelo langbe country kat lei ze kacheu de lei. Zai SBI, State Bank of Indiame ne sa ze naikum tingkum kum 2024 kum gu economy lam ge ze focus tew mi ze tew gai zai nchat mi ze nchat gai dezaine 8% ria kechangbe tat ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei ze sa lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne naikum tingkum kum 2024 kum ge Bharat Jodo Nyay Yatra tewpat ze bambe ze chuna Madhya Pradesh State ge ze pa guchang de lei ze cheu ze Madhya Pradesh State ge nzimai ze hezie 3 ne pe gu ze pelane chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige pa ne Khat Panchayat ge ze helu tâtewme kisanme ramme du ze hedau gai lei ze cheu zai Berozgar benai a Beura ge du road show ze du tew ze chige rally ze du bam de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Germany kedeime menai Indiaram kedeime military du ze aisone du peran tew nchi gai ra hangge penai aibe country kena ze heta tew gu lei ze cheu zai naikum nalangbe ning ge ze joint military drill ze du tew gu lei ze kacheu de lei. Himachal Pradesh gu Chief Minister ne naikum tingkum kum 2024 kum ge mpuimi zai heleume zai keching chipaime hangge tingkum kum 18 gene kum 80 riak kechangbe lungki ge bamme leine hangge pe keu nsangne kechak rangkâng 1500 pei ra hangge elan tew nchi gai lube chang dadege Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne du Delhi ge heleume zai hepuime zai chipai kechingme hangge kechak rangkâng pe keu nsangne 1000 1000 pei ra hangge elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram gu capital Delhi gu budget du pass tew gai de lei ze cheu zai chige budget pass tew gaibe ge ze naikum tingkum kum 2024 ge ze 76,000 crore ze budget pass tew gai de lei ze kacheu de lei Delhi ge ze. Myanmar kedei gene wangme zai Bangladesh kedei gene wangme refugeesme ramme zai chirmak ze Manipur state gene bamme ramme du ze Mizoram gu governmentme nga ze bam gu lei ze Indiaram gu Home Minister ne rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Karnataka Legislative Assembly compound lungki gene Pakistan Zindabad, Zindabad ze sabibe ziegene mina hangchumme du ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangchumme du nimbe lam ge ze Bhajpame ne DGP du ze zi kechum ne lungki ge ze FSL report tew ra hangge rangchi gai de lei ze kacheu de lei. International mangka ge peting ketiebe gene Hamas kedeime menai Israel kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze nzimai tingchu nchat 11 aigumbe hige Hamas kedeime ne Israel kedeime peirei ge ze peireime ne puak ze kape missile ze kappei de lei ze kacheu de lei. Zai chige missile kappeibe gene Indiaram kedeime mina hangkat chigene pakringbe ze gagai zai mina hangna kahezam de lei ze kacheu de lei Indiaram megim ze. Kolkata High Court Justice Abhijit Gangopadhyay kacheubepeu ne petabam gene sau de lei ze kacheu de lei. Zai petabam sau gai lu ze kezingkeu hezie sena mai dezaine BJP ge wang hero gai gu lei ze video conferencing gene pa ne rangchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze chunage West Bengal State gu governmentme ne matatew ze bamme ze pelung wangchang mak lei ze cheu zai pa chunage BJP lam gene nta lu ze West Bengal State hangge ze matakibe ze tew gai nei lei ze kacheu de lei ze sa lei. Namai kezingkeu zi seruk tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu kedeirei nsane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei. Yeah.